Nk'oku ekisanja eki kiri eky'okukora n'okurwanisa enguzi, orikujwekyera eishaza rya Rushenyi, Naomi Kabasharira yaarambura emirimo erikukorwa aha rutindo rw'aha Kabale orurikugaita egomborora ya Ngoma hamwe na Rwikiniro orwateirweho miriyoni bibiri okwezi okuhwaire okuruga omu gavumenti eya rwagati. Ku yaahika aha mwanya ogu, emirimo yaashanga eyemereziibwemu kakye okugira ngu orutindo rubanze rukwate. N'obu kiraabe kiri ngu sente ezaatairweho tizirikumara orutindo n'okwiguraho enguuto ezirikugaita amagomborora gombiri. Sente zikaba ziri nyingi aba finance bagira ngu ezi titukazikuha zoona. Mbwenu nangwa mugira ku mwampa, waaba otiine ku ogira eki wampa, bampeereza miriyoni 200. Miriyoni 200 Twareeba ngu obundi nizibaasa kwija kurema kwonka twakoresa twagira ngu ab'amahe obundi bo nibabaasa kutushaba esente nkye. Ku baizire nabo baashaba nyingi. Mbwenu nikwo kuronda local contractor. Nambwenu aho niinyenda kusiima kaawa owaitu. Honourable Kabasharira bwanyima y'okurambura yaraganisa okushabayo ezindi miriyoni bibiri okubaasa kumaririza orutindo kandi bakaiguraho n'enguuto z'amagomborora abiri. Mbwenu hati nimuraabatandikire tibikahweire so hati eki bandaganiise aba finance ngu nibakunyongyera 200 mbwenu naaza kuzayo nambwenu ebi naakubitwara mboreke ahu twahika banyongyere 200 ezindi kugira ngu tuhereze kimwe orutindo oru hoona ebi bishwekwe n'ebi bikore abantu babaase kutunga obuheereza. Omu bwire bwa hati ku kyakuba nikibaasika bajeti ku erikuba neikiriza, bagumizemu baruhendere Okwamwenda kutakahikire. Kandi enguuto eya Rwikindo oku eri haakiri, kwonka enguuto eya Ngoma kuruga aha kuhika omu kasenta Akashenyi n'ahantu habi munonga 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 na piki kuza kurabaho n'orutaro. Mbwenu Mukama nk'oku abakwatize mukabaasa kubona ezi, Riya Honarebo, Nyakusiima agume asiimirwe, ogumizemu otuyambe. Abaturage hamwe n'abandi beebembezi abaahika aha mwanya ogu baasiima gavumenti hamwe na disiturikiti ebaasize kukora orutindo oru orubaire ruri omu mbeera mbi. Niinyenda kusiima abeebembezi abagyerizeho kuteera omuranga kugira ngu minisitule etuheereze esente. Honourable Naomi akaba atwire natugambira ati bakaturaganisa 4,000,000 haija 200,000,000. Kiketengyesa kugira ngu ezo zibanze zikore then tubone ku MP waitu baze omu ministry kushaba ezindi. So niinyenda kusiima ahabw'okugira ngu omurimo ogw'okubanza gukozirwe kandi nitugusiima. Okaba noshusha ngu tibiraabe byo ahabw'okurugiirira ahantu oku hakozirwe Kwonka niinyenda kusiima inginiya. Kwonka nyine okwikiriza nyowe ku nkureeba sementi na ku nkureeba ebi ebigoma ebirimu, ebigoma nimbyesiga. Nimba ngu n'obu waakugira ota emyaka n'emyaka kandi bataireho ebihango naayemereramu omukono niguza ahaiguru. So quality ningira at least ekiri nungi ekiri to the standard. Bamwe aha baturage bayoreka obutamarwa ahabw'enguuto ezitakakozirwe n'obu kiraabe kiri ngu orutindo ruriyo nirukorwa. Oruguuto oru nimpamya ngu rwaba orutindo oru rwarugiireho enguuto zaaba zitakozirwe titurikuza kuganyirwamu. Kikaabaire kiri kirungi enguuto ezi baazikora rwa seeri na seenu aho eby'obushuubuzi nibiba nibigyenda omu maisho. Niruza kugiraho omugasho kwonka ebimwe tibirikwija kukora. Let's say nkaitwe abarikugyendesa ebigyere nituza kwambukiraho kwonka bizinesi zo ezirikwetenga motoka ka tugire nk'okwiha ebintu omuri Ruhama tukabitwara omuri Rushenyi, ka tugire nk'ebintu ebirikwetenga amapiki agakuba gakiriize mpaho nikyo nikimanyisa ngu ezo bizinesi tizikuza kutambura. Obwahati emirimo aha rutindo oru ekiriyo negyenda omu maisho n'obu kiraabe kiri ngu abatuura bakyerarikiriire Oku orutindo ruraabayambe kandi obwo bataine mihanda. Gashakwa Samuel ahuumuza ahabwa Tayari West.